Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Aglagaw itanday di adon Braulio. Gapo iti naramid mo, Bong. Sigurado day ta, boss. Kas day ti rumbang kan kuana. Inuten tayo. At dahil dagiti negosyo na. Iti kasta, datayon ton ti agari. Iti daytoy a probinsya. When, boss? Naumakon iti panaggrupo-grupo day di adon Braulio. Ti kayat mi kini Mr. Fortes, ket maring bawan mi, ti kinabaknang ni Don Braulio. Boss, anya ti sumarunong nga ramidak? Dumngag ka, Bong. Tay bagat, ti sumarunong aramida. Nana Rosalia, Apay, ma'am. Adda ka di ibagam. amom ka diti address da Nana Marcelina kan Nana Leonida? Ha? Song bata na kumanana. Apay ka di, ma'am. Apay payla sa pulong ti address ta. Adala kayat kong aramidan, Nana. Ay, kuha, ma'am. Tinasayaan. Sa pulang dagiti dokumentuda. Wano biodata da iti daan alakasa. Sa dino ti ayan day ta alakasa, Nana. Iti matlaang daan asilaid. At inalusak iti kalman. Iti sigod a quarters, dagiti babaunan, Nana. Un, ma'am. Jak siguradaw. No adapay anakadulin ijay. Nabayag nga minang apanawon tinapalabas. O sige kanod, Nana. Inak sa pulan dagiti kayat ko ang makita. Ay, ma'am, abiit laang. Apay, Saan ka pa'y amabalin nga umunag ijay daan asilay? apay, Nana. Urayong pa'y amakapanaw ni Ninong Mau. Ha? Naligatoy, ma'am. Amangan mo makita nakangad da suksuki matam iti daan asilay. Sige, Nana. Urayag pa'y ngarod ang makapanaw ni Nino. Un, ma'am. Awan kastay aganad. Urayong pa'y amakapanaw ni Don Braulio. Apay nga taasaan ang matagtagan ni Nana Amalia. Nagadong tilinabaan na lupot daytay. Di pa'y nagdamag no kumusta ti panaglakok iti tindaan. Ha? Linabsan naklatan. Di nakpa'y pinagtagarian. Anong nangyayari? Something wrong? Ay, kinasayat. Baybay aklatan. Yakmatan pagtagtagarian. At dalakit di parikot ni Nana Amalia. Kinasayat. Mapanak man kit di makikaro ba? Total, nalpasak mo tan alaglako iti ikan kichendan. Unsan? Inak man kit di agkita iti napipintas ababalasang iti kabangibang abaryo. Oy, kasta kami da. Nana Rosalia, saan ka di ang nakapanaw ni Ninong? Saan pa'y, ma'am? Nakaparada pa'y lang tilugan na iti garahay. Kunak namin nun ang kapanawan. Tadyak nakita diti unang ti mansyon. Ay na, ma'am. Nalawa ti mansyon. Nalabay nga dalang iti aglawlaw. Uwing gayam, saan ka di ang nakatrangka ti daan asilhed, Nana? Nakatrangka, ma'am. Kasano nga rod ang makaunagak? Di ka madanagan, Ma'am Althea. Adda pa'y lakanyak ti tulbo. Saan pa'y lang inalakanyak ni Don Braulio? Nasaya at nga rod no kasta. Ay, mabiit lang, Ma'am. Oh, adto'y ti tulbo. Ala, umaon. Ka uray anya nga oras. Mabalin mo lata ti sumra.
Basta makapanaw ni Don Braulio, dito'y mansyaw. Agyaman at unay. Nagado ako patil ti adda dito'y daan masilet. Mapangayak sakit di dahil laang ang tijak na lukag a papel. Barang adda dito yan lagi tisap sa pulag. Ha? Bayo data da ito ni Nana Amalina. Sa bali ti nakalanat nga address na dito Kan iti agda mga address da ita. Alaag. Idulin ko rito Kat ituloy ko sa pulan ti address da Nana Marcelina kan Nana Leonida. Barang adda dito Toro? Sa dino tayo ni Nanang? Aday ti silid na gayam. Saan pa'y armi mo? Anya? Kinapod no na. Saan pa'y anangan iti pangrabi? Agpupupuklatan iti silid na. Apay ka no? Daka mo. Naidumduma ti tigtignay na ita. Hindi ko maintindihan. Ala, siya kung ti makisarita kan ko ana. Mabiit na ang gayam. Nasaysaya at sanod di mo pa'y lakasarsarita. Apay Toro? Panag ko na. Di na pa'y lakayat ti makisarita kan kita. Ngamin, siyak to pa'y. Labas-labasan naklatan ito Anya? Kaslaawan kita o iti aglawlaw na itay. Nakasango ako ngagpaiso, ngam di nakmat makita. Toro? So adi mo pa'y lakasarsarita ni Nanang mo gayam. Nalabit nga da na unag apang panunutan na. Kumusta ti panagsapol mo idi kalman? Kadagiti dokumento da Marcelina kan Leonida. Nana Rosalia. Pudno ka. Ada iti daan alakasa dagiti sa pulag. Kasta ka day, ma'am. Ada yung gayam a probinsya ti Ayanda. Talaga ka di asapulong ida, ma'am? Adala kayat ko amaamuan kadakwada. Uno, kayat ko la ida ang makasarita. Ma'am Althea. Kasaritak ni Miguel. Taimaneho na ti kotsyek. Ay sus, amangan no agpagad ka manang. Norumor ka dito'y mansyaw. Natalgadak na ni Miguel ti kaduwak na. Ay, ma'am, Apay, panagkunakot. Di mon sa pulang da Leonida kan Marcelina. apay anak ko nam di kasta. Jak siguradaw, no si bibiyag dapay. Kan, no adda dapay lang ijay lugar da. Ha? Kasanaw no imakardan iti pagnaudan. Agpaspasara kakla ang nana. Tinapatag. Makasaritak. Kan makitak ida. Nakasarita mo ka din ni Nanang mo. Wan gayam. Kay, anya ka no ti makagapong. No apay asaan ang matagtagan eh. Nasakit ka no ti ulo na. Iso akas na ita. Unaklakit din no makagura. Naapay at di nakapagtimtim kan. Nagbidot kay ti atap mo. Mawatam ko malatan ni Nanan. Uwan gayam. Mawatak ni Nana Amalia. Ay uwan gayam. Adda ka di pagnam. Tapay nakapalis ka. Wan Toro? Ada na patagapag nami kini Althea. Sa dino, tas sumurot akmag. Diyak kaya mo no sa dino ti papanan mi. Urayak pa ti awag na. Isurot na kamatagayam. Kaya't ko makita ni darling ko. Ay, stay. Ni mamaltay ako na kuma. Ala, sigat ti maka mo. No kayat mo ti sumurot. Ay, sus. Agyaman ak gayam. Makitak mananjay anghel iti biyag ko. Siga talaga. Oh, gayam. Nalapit ni isang tumawag. Isungat pa iso. Ala, isang batak ti cellphone ko. Bong, kumusta ti panghibabaw na kan ka? Boss, gwardyado ni Don Augusto.
Saan ka basta makaasidag ko na? Timing lang, Bong. Di ka dardarasudos. At dan tulatan na pintas sa gundaway. Tapno mapatay mon, dayjay ng Espanyol. Saan na bali, boss? Naadal kung ti oras kan aldaw nga iruror na itibalay ni Mr. Chan. Saan ka basta agtaltalak iti oras, Bong? Nasirib ni Don Agosto. Anya ti, kaya tiyo asawan, boss? Di mo pa'y am mo, dayjay a tao. Apay, boss. Anya pa'y tirumbang ama-amuakin ni Don Augusto. Ni Don Agosto. Ti big time. A financer kadagiti big time metla nga sindikato. Ha? Iso nga da dito'y Pilipinas, ta suportaran na dagiti negosyo ni Don Braulio. Ken dagiti dadumapay, akalyado da iti grupo. Ah, kastagayan, boss. Sana sinsinanday diyang Espanyol. Baknang, ken nabileg da diya tao. Boss, tijak maawatan. Apay suportaran na pala dagiti big time a sindikato. Idinto taglaplapusanan nun itkinabak ng ni Don Braulio. Mayat da ita sa ludsod mo, Bong. Boss, Di kaya't asa unday ta. Tapno agtultuloy ti taray ti negosyo. Kanadadapay amanayunan ti iligal nga aramid da. Di mo ka dinatlaw iti kalabas, nariribok dagiti negosyo ni Don Braulio. Wano dagiti nauram a bodega na, kat kaslawan ba nagkankwa na tinapasama? wen nga rod, boss. Kasla, saan ang naapektaran ni Don Braulio? Idi inuram ko ti bodega na anakatayan dagiti dadtuma abuyot na. Wendong, nakasaritak mat idi ni Don Braulio. Gapo iti pinarnway mo ariribo. Gagangay lakan ko na ti agtungtot. Yam kabalan na sukatan na dagos, tigatad anapukaw ken kwa na. Kastagayam. Nalawag kan kay Tanbong. Ni Don Agosto, ti paggapgapuan, dagiti riniuriw a kwarta, nga isopsuportana kini Don Braulio. Isuanas ken, amatayin day di a tao. Tapno awanen ti mang suporta, iti dadailin tayo ang negosyo ni Don Braulio. Sa laki! Ulay, matanda kitang aso. Itay-dak ko lahat na tawalan. Dati dak ko matngaling dito yung kutsi nga bantay. Ay, bayang matanda Miguel kan mong alte tinapanila. Kaya sayat, sinagaklangan iti kutsi. At noagsardangan na iti aso amang tatawal kanyak. Ay, nagyaman ak. Nagsardang matlangan dagiti aso amang tatawal kanyak. Sa andak ngaminan ang makita. Gaputat tinted ngamin kisarmin ti kotse. Sumunga din da Miguel kan Ma'am Altia. Naguri ka. Nasarakan da nga ta di bakit asap-sapulan ni Ma'am Altia. Nasarakan da nga ta. Boss, nagduduma klase ti igam ti adda dito sa letyo. Wenbong, nabibilag nga armas dagita. Boss, pangaramatan tayo dagito nga igam. Ila ko tayo, kadagiti nakasarita a parokyano. Kasta ka di, boss? Nakasarita kung dagiti parokyano agumatan. Milyon tigatad dagiti igam. Isungag sagana ka. Sikat itutuka ka mang i-deliver kadagiti na duma-duma nga igam. Sige, boss. Sa akong timaka mo kadagita. Dakkel ti panagtalag ko ken kabong. Isu adi mo ko madadaalan. Mangnamnama ka kanyak, boss. Aramidak ti amin. Tapno mapagsirbyan kayo na imbag ni Mr. Fortes. Nasayaat.
Day tati kayat ko kan kahabong. Managtungpal kay tibilin. Kayat ko akalabanin tinegosyo ni Don Braulio. May panggap. Iti gun smuggling. Toro, ibagam kininanag. Nga dapay papanan mi kinialtaya. Wan gayam. Siya kung ti makamu amang ilawlawag kan ko anang. Toro, talaga adi mo kaya ti sumurot ka kan. Saanan, ma'am? Inton maminsan manan. Sa maysa, nabanog akong itibiyahe. Okay. Saan kami nga rutin nga agbayag? Sige, ma'am. Ay, agyaman na. Tay isagdak dito'y paraangan ti balay danan ang Amalia. Nana Amalia! Nana, adakon! Nana, lukatan niyo kumatiri daw. Nana! Apa yung awan samat ni Nana Amalia. Saan mo't gayam anak katrang katiri daw. Ay, Nana! Adakon! Sa dino te! Ha? Diyos ko! Naglinis mo tan dito balay. Apay ngay. Awan mo tan dagiti naka-display aladawan ni Nana Amalia iti diding. Ha? Nakalukat ka sulit na. Aparador na. Kita akman. Ha? Awanan dagiti lupot na. Diyos ko. Anya ti kayak asawan da ito eh. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Robin, ngam awan pa ila ni Miguel. Naskan ama-amuan na ti kaawan ni Nana Amalia. Aday tawad gayaman. Nasaya at tasimangpot kan gayam. Apay, Toro? Ni Nana Amalia. Apay ni Nana? Pimanaw asaan ang nagpagada. Anya? Wan gayam. Awanan dagiti kawas na iti aparador na. Kitam dagiti ladawan na anak kasabit iti diding. Awan dan. Huwag nagpaysa. Miguel, sa dinawatan tinapanan ni Nana Amalia. Ay nakastaw na yung tidalag ko. Pagkalmahan lang tirik nam gayam. Ang mga nadalang na panan ni Nana. Miguel, sa bali tinadlaw ko kan kuha na iti kalabas. Nagado tilinabaan na alupot na. Kan nagunag ti pampanunutan na. Gayam, adda panggap na pumanaw. Gayam tinasaya sa pulang ni Nana Amalia. Di ka unay agpanunot. Ang mga nadalang tinurong ni Nana. Kat agawid matlang na jay. Kasanon no saanan nga agsubli. No nagtalawan kat saanan nga agsubli. Gayam, nagpatnag. Kan nagmalmalaman asan ang nagawid ni Nana Amalia. Wan nga rotor. Sa dino nga tanti na panan ni Nanang. Nagdamag akong kadagiti amuna. Nung kunadamat asaan daan nakita. Nagdamag akmat kadagiti kakabagyan ni. Ngam saan damat kano anakit kita ni Nanang. Diyos ko, unay matang di kastoy gayam. Ti pagsidsid dawak. Apay nga inala ni Nanang dagiti nakadisplay aladawan na itididing. Dagiti lang ladawan ko tinabati. Sa dino nga tatipang sapulan takin ni Nana Amalia gayam. Sa dino! Rosalia, apay asaan ang matagtagarin niya altaya? Ha? Ay, Jack Ambaw, sir. Hindi pa lang namin sana nakaulimag. Ang mga nuad na parikot na, sir. Isuasan ang matagtagaray. Ala,
Itemplan nagmani di kape. Asit gag nga altaya, takasarita. Awan ti parikot ko ninong. Iso adidak pakadanagan. Sigurado ka, iha? Uwan, ninong. Ipagarap ko nga miyan nga mga no, masakit ka. Wano, ada pang panunutan maparikot. Ay so nga inasitgan ka. Sir, atuyan ti kapay. Ah, sige. E di sumpay la dita lamiseta, Rosalia. Uwan, sir. Ay, sir, ada ka di pa'y pangibaw nam kanya. Awanan, mabalin mo di pumanaw. Ay, sige nga rin, sir. Alteya iha? Kaya't mo ka diti agaliwaksay akadwana? Ha? Nawaya kita. Mapantay ti kaya't mo pagpasyaran. Ibagambahang iha. Tapno maliw-liwa ka. Awan ti kayat ko apa pa na ninong. Kayat ko ti agtalinaag ti dimansyon. Sige. No dahil pati kaya't mo saan ka pilitan niya. Yak lang amin kaya't na makikita ka naliday. Didak pakadanagan. Di makikita yo kanyak ita. Katawan sa bali akay papanan niya. Wano ay napay kita. Awan, ninong. Mang Althea, nagsimpag anak isarsarita kan ka ni Don Braulio itay. Uwanan. Di ka pa iluyaws, kadagiti ipakpakita na akin na imbang. Uwanan. Tunggal adda ibalikas na. Ad-adalog anay pa. Agraman nagititigtig na. Ma'am, Gusto ka, nana? Mariknak nga agpampamaranglaang ni Ninong Brown. Agin sasaya at laan. Uwan, ma'am. Dalaeng agpamarang ni Don Braulio. Itikaw ganda. Nangisa iti agtartaray atara iti urat na. Nana Rosalia. Ay, jak kayaten alagi po hindi napalabas. Jak kayaten alagi po hindi kinaulpit ni Don Braulio. Kada kami ababaunan dito'y mansyaw. Nagasaganan ti Van, ang naglaon iti nagduduma a klase ti armas, pong. Inton malaman ti panangibiyahim kadag iti nga armas. Areglado, boss. Ngayon, kasanong ti bayad na? Sana parikot na ita. Nagbayad ang kanya ti parokyano. Tilangan order ng armas, ti urayin na ang mai-deliver. Kasta ka di, boss? Wen bong? Oh. At to'y ti address, apag i-deliveram. Okay, boss. Makamukan kadag iti deliver mo. Di ka matanagan kadag iti checkpoint. Tanabilin kon dagiti sultado. Amuda meten, ti maris tilugan. Ken ti plate number, tilugan nga ramatem. Iso adi da ka paraan iti checkpoint. Kasta ka dito. Uwan, ma'am. Doon nga daw asap-sapulan mi ni Nana Amalia. Sa dinungarudan tinapanan na. Madama pa'y nasap-sapulan ni Miguel kadag iti kakabagyan da, ma'am. Sabay la kumangarod na masapulan na adakos. Panagkunak, ma'am. Marigatan ni Miguel amang sapol kan kuana. Apay anak ko ng tikasta. Talaga siguro apanggap ni Nana Amalia ti umadayo. Ngamin, karkar na tinadlaw ko kan kuana iti kan labas. Anya dagi tinadlaw mo kanikwana. Saan ang matagtagari, ma'am? Nakaul-uli, ma. Kasla na unag ti pampanunutin na. Kaslawan ti makikita na at tao, iti aglawlaw na. Anya? Nagtalaw lakit din ni Nana Amalia, ma'am. Una yan. Aping inaramid na tikasta. Anya ti rason, wano magkagapo. Dahil tatijak amo, ma'am Althea. Sabay la kumatawan ti dakas na napasama kanikwana.
Sapay ko, mamam. Yang panag ko na. Napan ka dagiti daduma pa'y akakabagyan na. Una yung daytasan na ay mo, Ma'am Althea. Apay ka di, ha? Nalabit ang nakita na tiyo umay mi ni Nana Rosalia iti balayda, iti kalabas. Iso api manaw. Oh, Ma'am Althea. Napaulimak ka matan. Ako adala ang nalagip ko. Wen, adala nalagip ko. Nalabit nga adala ang iti unag iti balay ni Nana Amalia. Di agtuk-tuk-tuk kami ni Nana Rosalia. Ngam ti pakas dawag. Doon nasingat nga agayam da Nana Amalia kan Nana Rosalia. Apay api manaw ni Nana Amalia. Mariribo ka na ka. Agduduman ti mapampanit ko. Ay, Ma'am Althea. Rabi ay ngumadda ka pa ila dito'y hardain. Nana, Ay, sumrakan, ma'am. Mga numakala ka iti sakit mo dito'y ruwara. Nang runakit na'y agbaliw-baliw ti chimpaw. Nudaduma, nalamiis ti puloy ti angay. Nudaduma mo nagdagaang ti puloy na. Ay, pakalaan ti sakit, ti panagbaliw-baliw ti chimpaw. Diyak mo din napupuotan ti panaglabas ti oras, Nana. Ha? Kaya't mo asawon, ma'am. Itay kapaylaan dito'y hardain. O, Nana, Nalapit nga damanin naunag apang panunutam. nagsarita kami ngamin itay kanitoro. Ada imbaga na kanya. May panggap iti ina ni Miguel. Apay, anya tinapasapak iti na ni Miguel, ma'am. Pimanaw asaan ang nagpakpakada. Anya, Isu asap sa pulan ita ni Miguel ti inana. apay kumaan nagtalaw ti inana. Anya ngay arasaw. Day tati saan nga amo, Nana. Mariribukan ita ni Miguel amang sapsapol iti inana. Kumusta iti panang sapol mo kininanang mo? Awan tinagbanaga na, Tora. Napanak amin ang akakabagyan mi dito ili. Ngam talagang awan ni Nanang. Saan ka di nga dapay kabagyan yung iji kabang-ibang a probinsya? Wen, Tora. Panggap ko ti mapanijay. Barang ijay tinagkamangan ni Nanang. Gayam. Patyak nga danason ni Nana Amalia. No apay api manaw. Apay anak ko ng tikasta. Basta, mariknak data. Saan ang pumanaw ni Nana Amalia? No awan tinadagsan ang makagapo. Naamuak ka ni Toro, tinapasamak ka ni Nana Amalia. Althea, Kumusta ti panang sapol mo? nalapit ang nagkamang ni Nanang kadagiti kakabagyan mi iti kabang-ibang a probinsya. Ada ko manapatig nga ibagakan ka, Miguel. Anya data? Diyak amo narumbang nga ibagakan ka dahito eh. Ibagam lang no anya data. Maipanggap dahito eh. Kanina na Amalia. Ha? Ibagak nga ta ang nagbalin ababa unan idi ni Nana Amalia iti mansyon. Apay na pauli magkamatan, Althea. Kwa. Anya di ko na nga ibaga. Kwa. Lipatan mo dyan ako nak, Miguel. Lipatan mo. Udno ka diti magbagam, Billy? Uwan, boss. Saan lang ada tayo tag-sup-supply iti igam kada iti suki tayo aparkuano? Ket? Asino nga ron ti dorsok nga glako kadag iti igam dito'y teritoryo? Saan pa nga mo? No anya grupo, boss? Namuak lang kada iti informante tayo. Ha? No asino man day tao amang kalkalaban kanyak iti negosyo? Saan nga bali? Boss, Ala, amoy nyo no anya grupo ti aglaklako kadag iti igam dito'y teritoryo.
amuan nyo. Baligi manan tinaramid mo, Bong. Na-deliver mo dagiti igam nga wanti dakes ana pasama. Way nga rod, boss. Bilibak ka dagiti soldadom. Kaslawan ang yaman na limabasak iti checkpoint. Kaputan na bilin ko ida. May salay nga saw kadakwada. Agtungpal da na dagos kanya. Boss, ibagam lang no dapat ipaaramid mo kanya. Aglaylo ka pa'y laeng, Bong. Ato iti kwarta para ken ka. Agyaman nak, boss. Nayunak tupay day tagatad. Kalpasan, ti ipaaramid kumanan kan ka. May salang nga tao tiyambo. Ang kabalan na tiyagila ko kadagiti nabibilag nga armas. Awan sa bali, no din ni General Marasigan. Talaga traidor dagiti awanan pain. Sakit din ti kalapanan da iti negosyo. Saan dan tumatlay nga agbaligi iti panggap da? Naputa siya ka mismo. Timang patay kada kwada ken ni Mr. Fortes. Nagbayag mo ni Jaime agumatang iti sigarilyo na iti Tirsena. Inton kon, pinanawa kon, kawanan bain. Sakit din ti pagkurayan na. Nawatiwat pa'y matidalyasan may ngagturong iji baro ahin out. Sino ti? Sika? Gaya, Billy. Ayok ka, Jaime! Di nakman rabrabakan na kasta. Kasanon, o talaga ka busor tinang ikasay ti paltog. At pinaltugan na ka. O di natay kan. Aglugan ka kit din iti kotse. Kat apaman na makasangpot ta iti baro ahin out. Agsagana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gusto, Billy. Nandiyan kabalanan. Tagang angawak lang. Jack kayat ti angaw mo Jaime Velasco. Nangrunagat impatorong mo ti paltog mo iti ulok. Sorry. Kasanon, no nakalbit ti padam adimonyo ti paltog. Di nataya kon? Ayop ka. Sorry ko naklangarudan. Nandiyak to nululitan pa, Billy. Promise. Talaga di mon maulit pa eh. Gaputan luguban ka. Gusto, Billy. Anda kami iparikot ni Sita, kompadre. Kompadre, at namang kalkalaban kanya kiti negosyo. Aniya? Adam ito nagilaklako iti igam dito'y teritoryo. Asino day na tao, kompadre? Dakal ti atap ko. Ani General Marasigan. Yang ilaklako kadagiti nabibilag ng armas. Namot daytoy ti maysa kadagiti para si Imko iti luar. Talaga na saan na mapagtalkan day dyan, General, kompadre? Hindi pa'y laeng na nadlaw ni siya dayta. Iso na nadagsentidara ni siya kini iso. Anya? Ket, anya ti plano ni Sika? Amuna, kompadre. Tiya sino man namang kalaban kanya kay tinegosyo, matay. Rompang laeng naramidan ni Sika dayta, kompadre. Ita tanasa papay. Amangan, no agkibaltang ti amin ket Sika na mismo ti matadahil iti negosyo na. Puro sa sana mapasamag na ita, kompadre. Ito pa'y laeng, ang tigtignayan dagiti boyot ko. Palpaliwan dan titigtignay
ni General Marasigan. Kasanan nga, iti pa naglakok itikan, iti tsendahan. Isardeng ko ka din. Wentoro. Isardeng mo ti panaglakom itikan. Kasano nga ro din nga, dagiti suki tayo itikan. Nang ro na iti restaurant ni Ma'am Althea. Kasaritak ni Althea, may papaniti day tabanag. Sayang ti pwesto, ni pasublat tayo iti sa bali. Sana balin, Toro. Tulungan naklangan namang sapol kini Nanang. Sige nga rod gayam. Kumusta nga ta ni Nanang? Anya nga tatiyar aramidan na ita. Kailiw kumatan ni Nana Amalia, gayam. Sapay la ko mga rod, ta nagkamang lang iti ayan dagiti kakabagyan nyo. Diyak amo no hapay ngay naramid ni Nanang tikas jay. Talaga mariribu anak, gayam. Mas dawak iti pangadeng ni Miguel. Nga isardeng mo ti panaglakom iti ikan iti tsendaan, Toro. Wan ma'am, ngamin, awan mo ni Nana Amalia amang iman manihari da pwesto. Talaga gayam adiyo pala nasarakan ni Nana Amalia. Saan pa nga rod ma'am? Kinapod no na. Saan ang makaturturog ni Miguel amang pampanunot kin ni Nana Amalia? Oray asino, Toro. Talaga ang mariribukan iti napasama. Nang runakat saan ang nagpakada ni Nana Amalia kada kayo. Man nga rod ma'am. Ngam ti pampanunutak ita. Awanin ti panggada. Ha? Kunamot kanyak ni Miguel. At tulungak laangan amang sapol kin ni Nana Amalia. Sa bagay, di nakbaybayan ti gayom ko. Juan, nasingpat ni Miguel. Kandi ka madanagan. Ada akmat at tumulong kan ka. Ha? Agpaiso ma'am. Si dadaanak at tumulong kan ka. Ay nang Ma'am Althea, maragsakan iti day tanay bagam. No kayat mo, aramidan naklangan a bodyguard mo. Anya? Nagdakkel ti masal ko ma'am mo. Kabalan ka sa lakniban iti anyaman nga oras. Sika talaga. Sa anak amang rabrabak, Ma'am Althea. Kabailak ti dumanog iti left and right. Uppercut ken downcut. Anya? May salang adanog ko iti kabuso mo. Maplat adagusan. Partaga pa iti panagmaneho, Bong. Nasken na makadano nakadagos iti pagsinarakan mi iti kasarita ka tao. Wan, boss. Sika tinapiling agmaneho iti kotseng. Tapaman na makadanon ta iti lugar. Ha, Oh, apay, boss. isardeng mo ti kotse, Bong. Wan, boss. Kadyay nalabsan tado at tao iti waiting shed. Apay, boss. Ni Second Lieutenant Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino. Boss, mailasin ko day tao. I-driver bodyguard ni Althea. Aniya? Bumaba, boss. Patayo kong day tao. Relax, Bong. Di ka una ganat. Sayang laeng tibiyag mo. Ape, anak ko na yung asayang lang tibiyag ko, boss. Pagandar maglang ti kotse. Kat aglayuntan iti papanag. Sung batak ti saludsod mo. Kalpasan ang makasarita dahil kasinarak ko. Naglaw mo ka di kotsa ni Mabas. Kat nagsardang iti saan unay nga dayo. Santo pimanaw matladagos. Wentoro. Iso ang nagsagana kadagos. Sa bani mo tinagparik na kanyak gayam. Ang mga naman nagdakdakas tinakalugan iti kotse. Naskan ti pa nagsipot, Toro. Ado itan ti managdakdakas a tao. Anya ti amom. Ang mga naman nagdakdakas nga nagpaiso ti nakalugan iti nagsardeng iti a kotse. Gayam, diyak kaya nga itong tagtambay dito yung waiting shed. Agawit na kitin. Alo, mapantan.
Nagbayag ang makisarita ni General Marasigan. Hindi kasi narak na iti restaurant. Yan. Saan pa'y ang maiwak si iti isip ko iti naibaga na itay? May panggap iti driver bodyguard niya Altea. Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino. Isumit lagayam ang nasiglat ti awanan pahin. Tasigod kayam a soldado. Hindi nakilinakdan itay ni General. Tinatay kong dayjay nga ex-Marine. Dayjay. Nalpasin ang nakisarita ni General. Pimuaran niti restaurant. Kaya tagturungan dito parking lot. Purayo ko ni General Marasigan. Boss, kaya't ko amamon ti kinatao dayjay nga ex-Marine. Bong, saan basta-basta at tao ni Miguel? Nagbalin nga ilit leader iti Marines, kat natineb iti adun arangat. Boss, Nabayag panawan nga da iti babaak ni Miguel. Kat nasaya at mat. Tanakitak matlaeng ti mortal akabusor ko. ha? Mortal na kabusor yun, boss? Wan, Bong. Nagbalin ang mortal akabusor ko ni Miguel. Isu ti siit kadagiti amin aganwat ko iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Ha? Iti nag-resign kas may sa soldado. Jakon nakitkita pa'y. Amo kasak ti rason no apay nagikat iti Armada. Anya? Ado dagiti makitkita na nga anomalya nga aramide iti uneg ken ruar ti Armada Puwersa. Boss, Ti amok idi ket mapasurot ko kadagiti illegal nga aramide. Ngam nagbidduta. Iso ti kontrabida kadagiti illegal nga aramide. boss, ibagayo lang. Paiso ti ipang pangrunak kapatayan. Relax, kunak manen. Amangan numapaay kalaeng amang patay ken kuana. Ha? Ibagbagakon kan ka. Sayang tibiyag mo. No agdarasudos ka amang patay ken ni Miguel. Anyang ruti aramida, boss? Planuam anaimbag no kasano apatayem ni Miguel. Tati katukad dayjay a tao. Tangen a soldado. Anya? No agmay sa ka lang amang patay ken kuana. Dakas ka, Bong. Ha? Ni Miguel, ti klase ti soldado. Ngagpanunot pa'y sakbay nga agaramid iti addang. No kasano, amaparmak na dagiti kabuso. Kaya't ko subukan ti kabailan dayjay nga ex-Marine. Jak kaya't ang matagibasit ti kabailan. Pacheck. Asidaglayan ti balay dayjay amigan. Manipod iti waiting shed ang nakakitaan ni Kenkwana. Agsubliak iti dayjay a lugar. Ket agpaliwak. Daytoy apaltog ti manggibos iti biag na. Ipakita kini General Marasigan ti pudpud no akabalak. One. Shock. Ti mga patay ken ni Miguel. Kompadre, naimbag na damag ti bagani siya kinisika. Ano na ito, compadre? Iti kabiita na parawen. May patakder dito'y teritoryo ni Sika, tidakkel na laboratorio ti Siako.
No kayat na isika. Itilangin ka barbaro na hideout na isika, ti pangitagderan ni siya kiti laboratorio. Mayat. Mayat na ito ang napanunod mo, kompadre. Sige, wen. Mayata nga iti ka barbaro a hideout, ti pakaipatagderan ti laboratorio iti droga. Muy bien, compadre. Agirwar ni siya kiti ado na dinero. Ado, yam amo ni siya na chemist. Wino agararami diti siya mo. Sigun iti nagdamagak alakay. Pasidaglang ti balay da Miguel manipod dito nagtakdara. Sigun pa'y kan ko na. Primor da Miguel akadwa na titumboy agayon na. Agpaliiwak iti arubayan ti balay da. Nalawa ti dalan niya agturong iti ayanda. Mabalin na sumrek ti lugan. Wano kotse. Agpatingga aklaran dito ay. Sigun iti description ti lakay. Maris asul ti pintura ti balayda. Ken adadak kelapon ti mangga iti arubayan da. Nalabit. Isulaitan. Just kingaso. Kaulan nakitin. At da babae ako nakita kanyak. Manipod iti pagtataudan ti tao ti aso. Kung ano akong dito. Anya timbaga kan ni Manang Virgin. Nagbayag ti pan nakisarita na kan ka. Adda ka no nakita na atawa nagpaliw dito'y balay. Anya? Di na nairupaan. Gaputan nakakalugong. Kaya't nalingdan ti rupa na. O sino mat day dyan magpalpaliw dito eh? Amangan mat naligmabas lang. Sa balit agparparik na kanyak, Tora. Isuanas kan ti panaganad. Amangan no kabusor ti may nagpaliw dito eh. Nyamat na ni Billy. Sa kailangan matibaw na gumatang iti abas to makamakan iti grocery. Nagda talaga sadsadot na diya tao. Iso timbaw ni mo sa gumatang iti makmakan. Ita siya matibaw ni Billy. Nagalasan na biya. Wow. Day babae ang nakatakdar iti sangot ti fast food chain. Ni Nena. Asigak man day ta babae. Ay, ading Nena. Ha? Ay, sino ka, Manong? Oh, di na ka rin malasin. Sak ni Jaime. Di partner ni Billy. Ha? Oh, ay tararamidan dito yung sangot ti fast food chain, ading. Ada ka di or-orayam. Siguro ti boyfriend mo niya. Dispensada, Manong. Panawan ka. Mabit lang, ading. Mabit lang. Di na kumamot ang likodan. Masarsarita ka pa lang. Di na man masaksakitan anak. Ibatan na. Batam ni Nena. Ha? Nuti mo kaya ti masaktan. Sino ka mataman na kiblang? Ibatam ko na. Noja kaya? Ada marami na ma? Gusto di kan. Panawan din di ka lalaki. Nalisyon tinalugaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ang napayag ka agimatang... Ha? Apay kas ka tinangam, Jaime? Bile. Sino tinambugbugad ka, ha? Nagayam ni Nena lalaki. Anya? Gayam ni Nena, kunam?
Juan Bile. Ano saan? Boyfriend ni Nina. Ano ka? Tinunor ka? Kaya't mo asawan. Napan ka iti restaurant kat sinarong karam ni Nena. Nagbindot ka? Nakita ka lang ni Nina iti sangot ti fast food chain. Inasigak. Kailan ngayon may jagayom na. Maglakit din na. Nakabangon ako nga po iti panangkugtar na kanyak. Anya? Nalisyan na pa nga ro di danog ko. Nagpartag dagiti ima na. Wisit. Diyak kinabayalan ti kugtar na. Isuan na tumba kita ay. Gunggunam. Gusto dahi ka na panagsangit mo. Kasanon na saan ka yung tangi-tangi. Ang mga nanagaramitan na kung itidakas na dyan lalaki. Amamam ka di dahi lalaki, Nena. Yak masigurado. Ngam ko na itay a partner ka no ni Billy. Billy? Uwan, Miki. Agdataton kanyak di dyan, Billy. Kanayon nakasarong kanan iti restaurant ni Altea. Anya? Nalabit at idakdakamatin ni Nena Abili. Kat tibuyot ni Don Braulio. Miki, yak kayatin di dyan lugar. Kaya't kung tagsubli di parang... Gusto dahi tapangadeng mo, Nena. Agsubli ka iti lugar niya. Agsubli ak iti parang akadwa ka, Miguel. Nena, Yak kaya't di mayadayugan ka. Uwan na saan? Iawit na ko ni Jabalayo. Nena, sana mabalinday ta apang panunutan. Tapno ibagakan ka. Saan ka natalgad iti daytoy a lugar? Saan? Gayon, kasanon ni Nena gayon mo? Nagsubli ka din ijay lugar da? Inton bigat pa'y laing, Toro. Urnusan na pa'y dagiti usar na nagsubli iti lugar da. Napaggas ti panagayat kan ka ni Nena, gayam. Agasam, gapukan ka. Imay dito'y lugar tayo, amanggad. Masyanakan ko na gayam. Mawatak ti marikrik na para kanyak. Gayam, Sana natalgad ni Nena iti daytoy a lugar, Toro. Nang runa, katagdat-daton kan kuana ni Billy, abuyot ni Don Braulio. what? Oh my God! Demonyo day at tao, gayam. Wen, Toro. Iswa na saysayat langin, no agawid ni Nena. Morena ni Nena. Nagtundiris pa'y tagong na. Iso anak kurso na daan ni Billy at Tiprong. Makatuturo ka matanggayam. At datatalan dagiti asa. Kunarod, asidig lang ti pagtatawdan kita ulit dagiti aso. Idda pang tisilaw. Kartingan. Ha? Apay nga idda pa. Basta tungpal ka kanyak. Kartingan. Sige ganun. Oh, aday ka. Nagsardangan nagtataon lagi ti aso. Anya ngay, gangtak ka din ti silaw. Sapay nagsipngat. Mabitlaing. Paliiwag pa'y no sa bali at tao itirwar. Anya? Saan tangag talag iti kinauli magtiaglawlaw, Tora? Nang runa, kat ada nagpaliw dito'y balay, iti naminsan ngal daw. Uwan nga paiso. Dayjay. Nagtaul man ti aso dagiti karuba di tadaya. Uwan nga gayam. Denggam anay bagtitaul dagiti aso. Kaslad da kayat daduklusan. Kunakon kat. At datawa nagtaray nagturong iti amyanan na paset. Surutek ti awan ang bayin. At dayon ti pagtataod ang titaul dagiti asa. Nalabit ang nakadayumat ng tinakita kitay anong taray. Nagsubli akong ijabalay. Miguel, Oh, apay, Toro. itay mapanak gumatang iti pandisal ang pagarmusaranta.
Ag-umong dagiti karuba. Apay ka na? Agtatakaw gayam di nakitam atim maray idirabi. Anya? Natakawan gayam dat Tate Esteban di tadaya. Anya tinatakaw ka dakwada? Ninginaan a cellphone. Anya? Nalakalaan a ginaw at di agtatakaw ti cellphone. Tadalaan ka ni ti apay ti tawada. Kasta ka di? Wan gayam. Sapay nagnina ka no a cellphone di natakaw. Nalabit at agad dito'y laang barayo tayo ti agtatakaw. Anya? Kasano ti pan nakamum iti dayta gayam. Saan o madayo ti agtatakaw? Gaputa mo na no sa dino ti ayan ti cellphone, ti takawan na. Uwan ngagpaiso anya. Ti awanan bayin nga agtatakaw. Ti rumbang kan na. Malungsot iti pagbalutan, no asino man day jay. Agiinom dagiti babbaros. Nabartagdan. May sa kadakwada ti jak mapagtalkan tilangan. Ni Belmar, nga ex-convict. Ano kakatwa? Ano ti kwarta kita? Nginginan nga men dyan na ako ka cellphone ko. Kunakon ka. Ulbod day tao. Isulaki di tinagtakaw ti cellphone. Markadukan, Belmar. Ano ko? Di mo tinitibag, Miguel. Nagsakit. Amay. Ayan ti cellphone at tinakaw mo. Awan titinakaw ko, Miguel. Alam. Kastagayam Yan. Amay ko. Di mo musmusal timak. Nagsakit. Amay. Agpudno ka kadingon no saan. Sige. Amay ko. Agpuna ko, Miguel. Inlako ko din sa cellphone. Awanan kay tibain Belmar. Amay. Mismo pa'y akarubam takawan. Amay. Magna ka. Kat bayadam ti tinakaw mo a cellphone. Iyam, naibalo din ni Belmar nga agtatakaw. On gayam, kasano may ti panlakamom nga iso tinagtakaw iti cellphone? Sipod pa'y. Awan pa nagtalag ko iti dayjeng nga ex-convict. Iso apin naliw ko ti garaw na. Kasta ka di. Wantora. Pinaliw ko ida kadagiti gagayem na nga gininom. Nadakamat na nga dahin lako na a cellphone. Anya? Imbaga na kadagiti barakada na. A cellphone natin lako na. Kat isuting gatang na itin inumin da nga arak. Kasta unay ti panagyaman ni Tate Esteban. Tanatiliw tagtatakaw gayam. Inaramit ko lang ti rumbay. Nasken amadusa dagiti nakabaso. Pili. Nagbayag mo tintir orayin tayo a close man na naglawan ka dagiti aparato ang maaramat iti laboratorio ti siya mo. Naguray tayo lang, Jaime. Nalabit nga turong dan dito yung paro ahid out. Bagay. Nadalusan tinalawan sila da pagaramidan iti siya mo. Dagiti layangan aparatos ti maruray. Oh, asino dito nag-text kanya? Nalabit ang chikswa. Nanyachik sa sasawang dito. Ni Romel mo tinag-text. Kanya nga itimbaga na. Asitig na kanon dito yung hideout. Isungag sagala kayo! Altay, nakisarita ka din kan kanina na. Juan Miguel. Maawatag tirignanan no apay akayat ng tegsubli iti lugar da. Awan gayam. Ada ka din imawag kan ka. May papaniti pa ng sapsapol mo kada Nana Marcela, kan Nana Leonida. Awan pay. Kadagiti amin anang itadak iti contact number ko. Awan pa'y kadakwada ti imawag kanya. Kasta ka di. Miguel, kumusta ni Nana Amalia? Ada ka din damag mo kenkwana? Saan pa nagaw-awid? Anya nga ta hindi napasama kenkwana? Diya ka mo. Ngamsapay lang ko ma. Tagawid tumatlaang ni Nanang. Oh, Miguel, Apay, Altea. mabubutan ha? Ang mga nudumtang ti antaw kat. Gatan niya. Lipata man din na ibagag. Sapay lang ko ma. Tagnanayan nga da ka iti apay ko amang tulong kanya.
Althea, Pangasi, Miguel. Di na to kumabaybayan. No di ka na amam mo. Nalapit, nataya ko maitan. Sigapin lang sa laknib kanyak iti peligro. Althea, Mabutan nak no awan ka iti biyag ko, Miguel. Kanya ka di tinapating nga ibagayo kanya, boss. maipapan kini Miguel. Ha? Kaya't ko nga idatag mo kanya kasi bibiyag. Tasak ang mismo timang patay kan ko na. Anya? Adda na panunot ko a plano. Tapno iso a mismo ti umasidag kada tayo. Anya data, boss. Kidnapem, tinasinged agayem na. Jay tumboy, ngagnagan iti toro. Ha? Ket babaan day tanga aramidem. Agpakita adagos ken ka ni Miguel. Mayat na itaan na panunot yun, boss. Ngayon, kasano ti pan nakaamom tinaganda di atumboy? Babaan iti impormante. Wano para si Im. Ah, basta gayam. Kas matlaang iti naramid mo kini Althea. Ngam napaay ka. Amang ikot ken kuana. Ah, boss. Day tatimay sa apagamkat. Bong. Amang ano mapaay ka lang. Iti paramid ko ken ka. Ikagdanag, boss. Iti day ti agundaway. Siguradwat ti garaw ko. Nasaya at nukasta, Bong. Agtignay ka nga ruden. Ket dukutem, dayjay atumbot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aping us-usubam ti badom dito sangok, gayem. Si kamot kayem, agpada tamat alalaki. Anya, mapan ka iti silad ngagpalas, gayem. Saan nga iti sangwanak? Masadutak ang mapanigi silid. Usubaklatan to'y batok ito'y. At damat din dito iti pagsukatak a kamiseta. Unay kalakit dinaya, gayem. Aping agtalikod ka ngay, Miguel. Di mo kaya't ang makita na iti muscle ko. Ala, kartingam kit diti agpalas. Nakababayin kini Althea. Numala daw tayo iti papanantayo. Wan gayam. Mapitan na ito'y. Naglalakat yung sukat. Daske. Immorta Miguel kan ti tumboy. Kadwata pa ni Althea. Sa dino ata ti papananda. Surutek lang ta tinagluganan da kotse. Saan nakabasta-basta tignay. Mga makasipot ni Miguel iti Aramida. Nilayang ng General Marasigan ti mang patay ken ni Miguel. Daychay. Nagsikuda iti makannawan na pasat ti kalsada. Agturong day kaadalan iti baryo kabaritan. Surutek lang tayo da. Althea, dayto ti baryo kabaritan. Wan, Miguel. Sapay lang kumangarot na masarakan tayo dito ni Nana Marcelina. Ma'am Althea, anya nga minti ko lakan ka dyan nakasarita mo a tao. Dito'y ka di at talaga ti makaran ni Nana Marcelina. Wan, Toro. Dahil ti kano ti barong address ni Nana Marcelina. Kinapudno na, ma'am. Ado ti barkadak tito'y. Nasayat nga rin no kasta, Toro. Kaduam ni Althea amang sapol kini Nana Marcelina. No problem, gayam. Taga dito'y dyan may sa at chicks ko idi. Anya? Joke only, ma'am. Gayam ko lang ti babae. Friends ko lang ti nakamatag. Sika talaga, Toro. Ala, ako ang bahala. Sige, rumor tayong dito kotse, ma'am. Sasamahan ko ikaw na maghanap ken ni Nana Marcelina.
Ngunay matindag itang aso. Maringrang tilapayag ko. Oh my goodness. Kasla ka kabusag kan ka dagiti aso, Toro. Ha? Kasla, ma'am? Sana kasla, Toro. Talaga akabusor da ka dagiti aso. Sikamot, ma'am. Katawan nakpay. Ha? Sorry, ha? It's okay, ma'am. Toro, siguro iti nagdamagan ka ang oras. Adayo pa dito balay ni Nana Marcelina. No problem, ma'am. Tara, let's magnatalat. Ma'am, ita pa yung agtuk-tuk-tuk. Awan mo ti mangilukat itiri daw. Nalabig na awan ta. Mabait lang, mama. Ulitak man ang tagtuk-tuk. Ha? Asino kayo? Naimbag nga oras mo, Nana. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamot ka na kayo. Anyat masapul yung kanyak. Isungag pa iso. Saan uni ang nagbalik tilanganay tidaan na daw? Asino kayo, kunak? Kananyat masapul yun. Nana? Siyak ni Althea. Isumat ni Toro. Ada tiladawan nga imot ko, Nana. Apay nga adakan ka na ito'y aladawan. Naalak day ka aladawan ito mansyon ni Don Braulio. Mansyon ni Don Braulio? O, Nana? Ala, pumanaw kayo na. Kat agto tiladawan nga imot mo. Ha? Pumanaw kayon, kunak. Pumanaw kayon! Ma'am Althea, apay akan lang at anagbaliw ti aura ni Nana Marcelina. Itay impakitam tinadawan. Kan nadakamat mo ti mansyon ni Don Braulio. Ha? Napaulimak matan ni Ma'am Althea. Ma'am. Napaulimak ka matan. Awan, Toro. Ma'am Althea. Mabaling ka di makita tiladawan nga impakitam kin ni Nana Marcelina. Saan na mabalin, Toro? Diyak unay nakita tiladawan nga nyawat mo kin ni Nana Marcelina. Nagpartak ka ngamin anang nyawat kan ko na ito. Asiligdan iti kotse. Agur ura yan ni Miguel kadata. At sa bali ang naglaw ko kin ni Ma'am Althea. Itay napantay iti baryo kabaritan. Anya tinadlaw mo kan kuana? Idi inyawat ni Ma'am Althea tiladawan. Kala at anagbali ti aura ni Nana Marcelina. Tapay. Diyak mo gayam. Imanaw kami matadagos. Kansan nga impakita kanyak ni Ma'am Althea tiladawan nga imot na. Ha? Idi madakamat pa'y ni Ma'am Althea ti mansyon ni Don Braulio. Nabad trip ti bakit? Wano makapungto. Anya? Kat itay agawit tayo. Nakaul-ulimak ni Ma'am Althea. Kas naon ka doon na. Nagadayo tinakaitrungan ti matang na. Ala, di mo ikan iti sa balya kay papanang tinadlaw mo kan kuana. Maturog takit di. Gani, rabi una yan. Parbango na yan. Ngam sa anak pa'y na makaturog. Pampanunod at latan tilangan ni Althea. Kan tiladawan na nga impakita na kanyak. Karupro palatan day di Doña Isabel. Isulakit din jay anak na babae at tinarakan ni Don Braulio. Ayop day jay a Don Braulio. Naranggas kan kriminal. Pinatay na ti mismo agagayom na. Ada Don Ramon kan Doña Isabel. Anaganak ni Althea. Pinagparang na ana disgrasya iti lugan. Da Don Ramon kan Doña Isabel. Amok na ita. Kaputan ang ngagko ti plano. Kan saritaan da Don Braulio kan General Marasikan.
Adda akla ang itisaan uday nga adayo kadakwada. Isuan nanggag ko ti amin. Naigagara ti panakatay dagiti dadakkel ni Althea. Asino matay tangag tuk-tuk-tuk? Makasinga iti aramida. Mabit lang! Umayan! Naimbang nga oras mo, Nana. Si Kamadan! Mabaling ti sumrat, Nana. Adala na patag nga ibag. Sige. Sobrang ka, Althea. Pasensya ka, Althea. Diyos lang ti maipasangok kan ka. Awan ti maigatang ko, iti tinapay. Didak pakadanagan, Nana Marcelina. Okay, aklaan. Ita, anya, ti ibagam kanya. Nadakamat kanyak ni Nana Rosalia ti maipanggap kada kayo ka ni Nana Leonida. Ni Rosalia. O, Nana. Naamuak nga inululpitan na kayo ni Nino. Ay, Nana, ado ti kayat ko amaamuan kan malawlawagan. balasang ko. Numabalin. Diyak kayaten alagipan ti padas be iji mansyon. Nana, Naulpit ni Don Braulio kada kami ababaunan na. Basit lang abidto ti tunggal maysa. Saktan kan ipupuknan ijay nalawa asilet. Adda nalawa asilet apang ipupupukan ni Don Braulio kadagiti agbidto ababaunan na. Maysa, wano duwang aldaw ang nakapupok, asaan amangan, kan uminom iti danom. anya, Maysa akmeten kadag iti naipupok, iti nalawa asiled. Tinalawa asiled adak da kamatag, kat ti mismo matlaeng a quarters, dagiti babaunan. Nana, Idi agangay. Nabaliwan ti quarters dagiti babaunan. Gapo ta nagbalinan a pagbaludan. Dagiti babaunan nga agpasol. Tinalawa a quarters. Saan laeng anaulpit ni Don Braulio? Rinamos na pa iti maysa a babaunan. anya. Asino, tirinamos na, Nana. Ni Amalia. Anya, Iti dahidi apanawan. Nakapanaw kami kan ni Leonida iti mansyon. No Jack Mariro. Duan at awan tinapalabas. Sakbay ang nagkamang kanyak ni Amalia. Nana, Masikog iden ni Amalia. Duan abulan ti adda iti saklulo na. Nagbunga ti panangramuskan kuana ni Don Braulio. Diyos ko. Nana Rosalia, agrubot ka. Alaam amin ang dagiti usar mo. Apay, ma'am. Basta tong palam dagiti bagbagakan. Darasam, Nana. Nay, Ma'am Althea, kalaat na ito ang napanunot mo. Saan akas ka rin at ipumanaw dito'y mansyawn? Patayin naklakit din ni Don Braulio. Siyak ti makamo, Nana. Yadayo ka iti daytoy alukar. Anya, Diyak kayat nga dadakas na mapasamak kan ka dito eh. Ma'am Althea, maawatak ti kayat mo asawan.
Ang sa tilaw ti papananta. Makamuditan, tinapatag. Makapanaw tan ti mansyon. Katingam, akrapat kan. Ay, Diyos ko. Delikado day taw nga aramidan ta, ma'am. Patayon na talakit din ni Don Braulio. Lumaamuan na ngayon libas na. Anya, di mo pa'y amamo ni Don Braulio. No iso ti makapungto, ma'am. Nana Rosalia, uray si kaamis mo. Kat kabailan na apatayon. Kan uray sa dino ti papananta a lugar. Masurutan na talaptan ni Don Braulio. Isugagta ng kalaang Ma'am Althea. Ano si Isanak? Saan ka makaturog? Adalat ta iti panunot ko tinaamuak kanina na Marcelina. Husto launay ni Nana Rosalia. Arinamos ni Ninong, ni Nana Amalia. Diyos ko, anya ka din na iti ama paspasamag. Kaya't nakadi asawan. Ani Miguel, tibo nga ti panangramos idi ni Ninong kani Nana Amalia. Nadakamat idi ni Nana Amalia kanyak. Anatayan ti ama ni Miguel. Saan pa'y analawag ti amin? Mariribo ka na pa'y iti mapaspasamak ita. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss, ako yung pinayaban na. Surutan niya ni Althea itino sa di naman napapanan na. Kanayon niya may narumrumuara. Uwan, boss. Wano saan nilangan Jaime, ibaon mo amang sipot kan kuana. At talinay kalangan na niya ka barbaro ahay daw. Sige, boss. Pilinit ni Jaime. Nahit tibiling ko kina Althea. Asaanan arumrumuar dito yung mansyon. Natangkan ti ulo na. Imbaga kenkwa nagagpagkagtibiyag na itiruar. Boss, Ala, nilangan na Jaime ti ibaon mo amang sipot kanya Althea. Ang tignay ka! Ang talinay daklangan dito yung baro ahay na, Billy. Diya kaya tirumuar. bilin ni boss asiputan ti garaw ni Althea iterwar. Anya? Sige, sige. Mabait lang nga ron. Ay, suot ko pa iti kapintasan na nakawas ko. Anya? Marang maawis ko tirik na ni Althea. At may love ka niya. Anay ko, Billy. Abi kang kabil ka. Ti kunam nga ta kat mainlove kan ka ni Althea. Duldog. Anya nga iti abom. Natawarak mo ta. Nagpuskol ko ta talagang ti panagrup-rupam Jaime Velasco. Anday ta ka manin, Billy. Nakamatang manin ti si Bubo kalanakan ko. Kinmaysa, saan ka magparang ka ni Althea? No di kat siputam lang ti garaw na. No ay kay kutag parang. At marami ng rod. Anya? Talaga di ka dumdum ng iti may bilin ka na. Di ka makawawat, Jaime. Nawatak magdagiti bagbagang Billy. Nagsimple lang. Alaman? Anya ti bilin ko kan ka? Si putak ni Althea itiruar. No sa dino ti papapanan na. Good. Amumot lagayam, duldog. Kan! Ang parangat kan ko na! Tapno maawis tirik na na! Kat mainlang kanya! Alay ko! Tapos ka pa, Imay! Naijay ni Althea. Simra kiti may sa grocerya. Pag may samay. Kanya nga iti aramidan na dita. Kat nagadumat ti makmakan na di mansyon ni Don Braulio. Ano? Aramata na di restaurant na. Orayak lang na rumor manipod iti grocery store.
Kas-kastrik na ngamin ka, tiwaw sexy a babae. As kumakin ko na ti machiks ko. Malaksida na po daw. Nagsiksi. Nagpintas lao na itiro pa na. Ay, iso ko mati matagi kwak. Amukon. Awan. Arapa-apa, kabayatan ti kadak dito'y unang ti kotse, masipsipot kan kwa na. Oy, kasta nagpaiso. Imagine, tilangan ni Althea. Siya kun mismo tinangimaniho iti kotsyek. Kaya't ko atulungan ni Nana Marcelina. Nakita ti kabibiyag na. So nagatangag karagiti nagduduma a grocery items. Dakal ti maitulong kan kuha na dagiti ginatang ko. Adayo pa iti baryo kabaritan. Kasla surut-surutin na ti kotse iti likudan. Sapay jak kadwa ita ni Miguel. Jak ngamin kayat nga ada maamuan na iti saritaan ni kanina na Marcelina. Partakak pa iti panagmanihok. Siyak lakit iti sursurutan tinakalugan iti kotse. Jaime, kumusta ti panagpaliw mo ken ni Althea? Boss, nagturong mati di baryo kabaritan ni Althea iti agsapa. Anya? Naglayo naklatan, hindi nakita kasi marding ti kotsina. Narigatan, ang mga namakadlaw, boss. Anya nga tati aramidan na ijay. Ay, diya ka mo, boss. Yung sakbayan na panin di baryo kabaritan. Gimatang pa'y kadagiti makbakan. Kasta? Wen, boss. Ara, ituloy mo nga ro na paliiwan ni Althea. Apay nga ita ka lang asumangpag, iha. Sa dino tinagapwam? Iti balay tigayam ko, Ninong. Kasta? O Ninong, nabayag ngamin antyak nakikita tigayam ko. Kat? Asino na jagay mo? Mabaling ka di amamuan, iha? Ha? Kuna, mabalin na mamuan no asino na jagay mo? Ko ha? Di ka adalak idi kolehiyo, Ninong. Ni Maricar. Sigurado ka, iha? O Ninong, apay ka di. Awan iha. Saan ka di ngay bagakon kan ka? Adi kan rumrumwar dito mansyon. Pagpagad lang tibiyag mo. Kaya't ko lang amin ti agaliwaksay. O sige, Ninong. Kaya't ko ti aginana. Tanawan ka pa'y. Sige lang, iha. Apo, ngagululbud ka, Althea. Mamuak lang nga sa paring araramidan. Jaime! Anya tikit kita amin ti cellphone mo. Ladawan ni Althea. Anya? Nan? Kita man? Dad, Tadawan na mangiluklok at itiruangan ti kotse. wain bili. Inalaki ti ladawan ni Althea. Manipot iti yung nagtikotsi ngayang ko. Nanglawag ti pa ng picture ko kinkwana. Kasano? Ngingina, hindi ti cellphone ko. Sa may isa? Saan nyo madayo ti nang iparkingan kiti kotse? Iti nang iparkingan naman ti kotse na. Iso nalawag ti pa ng picture ko. Anya ti rason? Tapay ngay nalami ti ladawan ni Althea. Ha? Secret! Anya? Siya klaro ti makamobili. Liwiliwak na ito yung ladawan ni Althea.
Upina ka, dagiti na ba aluplupot ka? Dagiti kayam kurtina iti silid ko ti sarunok alabahan. Sambutag ti darang tinay. Rosalia, Ay, demonyo! Ay, sino ti demonyo? Ikwa! Awan, sir. Nakigtutak lang, idinawagam tinagan ka. Arya? Ay, Inawagan lang tinagan mo, nakigtot kan, kat inawagan nakpay iti demonyo. ay, pagkawanan nak, sir. Tiyak inggagara. Ay, talaga nakigtutak. Apay ang managkikigtot kami time, Rosalia. At nga di pampanunot ang madakas kanya. Ay, awan, sir. Ay, apay kumangay, ngagpanunutak iti dakas kan ka. At napangibawlakan ka, Rosalia. Sa dinaw, sir. Dalusan ti silad ko kabayatan ti kaawan ko dito mansyon. Sa dino ti papanam, sir. Awan ti karbagang magdamag kanyak no sa dino ti papala. Papaunan ka lang, Rosalia. Wara ni Ninong na nakasaya. Kadwa na dagiti bodyguard na. Un, ma'am. Imot na ti portfolio na. Nalabit asan nga agawid dito'y mansyaw inton rabi ay. Ngam apay ang nagbati dyan may sa ang bodyguard ni Ninong. Asinaw. Diyay lalaki ang narapis, kan nakakalugong iti ng isip. Un nga paisaw. Ay, isuday ta ni Jaime, ma'am. Jaime, Un, ma'am. Nagadaw ti bodyguard ni Ninong Mau. Agduduma. Jak amaw no sa dino ti paggapgapuan dagita tattao no awan da dito'y mansyaw. day tama ti pakasdawak, nana. Naman minsan, sa bali manan ti agbabantay itikit. Ay, puno day ta, ma'am. Pasig pa'y ang nagtagi armas dagiti umay dito'y ang bodyguard nini. Nakabutbutang tilangada. Ay, bakit Rosalia? Ada ka din naluto ang makan ni kusina. Mabisina ka. Ay, may sakamart nga wan respetum iti bakit akas kanyak, hay bay. Anya nga ron nga tiyawag kukin ka. Doon niya Rosalia. Bastaus! Ala, yung kakit di magalay ti makan, no? At doon nalutom. Nani, mabisina. Ay, awan ti karbangam amang ibaon kanyak, hay bay. Sana si Katiamaw. Hoy, mabawin ka lang dito yung mansyon. Bakit Rosalia? Idin to ta siya. Ibabaw ni Don Braulio. Tapno pumatay iti tao. Anya! Diyos kay. Nakmatan na labdan tiniyot ko. Panawan ka pa. Bakit Rosalia? Ay, Diyos ko. Anya jay imbaga kanyak ni Jaime. Ibabaon ni Don Braulio a pumatay iti tao. Basta ka din, nana. Un, ma'am. Uray aklan agkintay ag itay imbaga na ti kasjay kanya. Gusto ka, nana. Oy, no, adda ka diti unik ti mansyon. Saan ka natalgad? At dalata peligro ditoy. Ay, Ma'am Althea. Kaya't ko ti uminom iti danaw. Kasla marigata nakngagangas. Sige, nana. Ikaw uminom. Billy, kumusta dagiti ang nararamid iti siya mo, iti laboratory? Itay pa'y dagiti chemist iti unag ti laboratory, boss. Awan pa'y matrimor kadakwada. Makumikom dalaunay. Di kaya't ni Don Agosto, makaramid ba iti siya mo, sakbaya madanon tiyang tapos na ito ang bulan. Huwag kayan, boss. Sa dinutayan ni Jaime. At dahil di mansyon, kaya't kung aiso ti mangsipot iti garaw dagiti babaw na ni Jai. Kas tamatang, asiputan na ti garaw ni Althea. Boss, Awan ba't lang nararamidan dito ni Jaime?
Isupay apasal sali. Boss, kalpasan na marami dagiti siya iti laboratory. Sa dino ti pang idiliberan tayo. Kasi ti sigod, Billy. May deliver ka dagiti suki tayo a parokyan. Mayat da ito ang negosyo, boss. May giddan iti pan nakaapit dagiti marihuana iti planta. Well, get inton sumaron walawas. Magumigom tayo niya i-deliver ka dagiti droga. Kwarta manan, tiagur uray ka na tayo, Billy. Dalusan nyo ti sila na pagturungak dito yung parang a hideout, Billy. Sana nga gawin dito niya mansyon. Kadalusanan, boss. Oray saan yung ibaga? Naramid min. Good. Makatulog ako pahikitin. Ay, balik na kita ti bampanok ko iti kalabas. Sige, boss. Mapan kayo latan iti silidyo dito yung hideout. Nadalusanan. Nana Marcelina, ibagamlaan kanyak nga dapay dagiti ka sa pulang. Alteya, balasang ko. Adoon tinaitid mo kanyak amakbakan. Uston dayjay. Nana, si dadaanak at tumulong kada kayo. Nagsingpot ka nga ubeng. Karuprupam at talaga dahi di inam. Nana, oray di mo ibaga kanyak. Aday di doon niya sa bel ti inam. Amoklatan, gaputa karuprupam ti inam. Nana, hindi da mo pa'y laang anak kita ka. Amokon asikat ti anak. Day di doon Ramon, ken doon niya sa bel. Amamuyo gayam dagiti dadakkel ko. Amok launay ida, Alteya. Ay, sayang. Nasapak ana ulila, Nana Marcelina. Ladawan laangan di pakakit kita ang kadakwada. Ay, balasang ko. Si bibiyag pa'y kumadag iti dadakkel mo. No saan agapo iti maysa a tao. Ah. Anya di kaya Diyosawan, Nana Marcelina? Sakpay, ti car accident. Nakasaritakpay ni Doña Sabel. Jak malipatan tinaibaga na kanya. Anya tinaibaga na kan kanana. Kaya't na kami kano nga alaan kan nilyon ida. Ijay Amerika, tapno mga wirkan ka. Huh? Uray no iti mansyon ni Don Braulio, ti pagpapaayan mi. Takasarita na kano ni Don Braulio. Tapno day di Doña Sabel laangan, ti agbalin nga amo mi. Kastagayan, Juan, Altia. Maladaga kapaila iti apanawan. Nana, sakbay ti panakadisgrasya day di papakin mga. Sa dino ti pagturungan da, wano papananda. Agawid dan ije balayo. Huh? Balay mi? Juan. Apay, di mo pa'y nakikita di balayo? Saan pa'y, Nana? Saan nga inbagbagakan ka, nininong mo? Talaga asaan, Nana? Kaya't ko amamuan, no sa dinot ibagbagayo abalay mi. Ala, dumngag ka, balasang ko. Ado, dagiti rumbang, amaamwang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Kumusta ti panagpalpaliw mo kini Altea, Jaime? Kasi ti sigod, boss. Kiti manan baryo kabaritan ti tinulong na. Anya? Pinanawa ko ni baryo kabaritan na, boss. Mambisina kami itayan. Awan mat kwarta, kaya gatang ko iti makan. Iso nagsubliak dito mansyon. Anya nga tati aramilan na ichay. Ay, jak man na mo, boss. Iba, tinalatan ti kotse na iti parangan dagiti babalay. Intun kwan, magmagnamat ang yagturong iti sentro ti kabalbalayan. Saan na makastrek ti kotse iti lumsutan na, basit adalan. Ala, basta itutuloy mo ti magpaliw ken kuana, Jaime. Wan, boss. Tanda parikot na ita. Good. Wan kayang, boss. Apay? Naibusin ti gasolina ti kotse. Awan ti may gatong ko. Sa anak, babata nagsweldo. Saan na parikot na ita? Sige. Mangarlakay ti kwarta ken ni Valentin. At nanyawat ko ken kuana itaya kwarta. Ay, sige nga rin, boss. Kasta ka di, Nana. Uwan, balasang ko. Naglawa kan nagpintas ti balayo. Asidag iti taawa. Kan napalawlawan iti nagado akay kayo. Nan. Pagaayat iti abuy-buyaan day di Don Jezabel. Dagiti agtatayab abildet. Aglangab iti presko nga angin, nga aggapo iti baybay. Nan. Naglawa ti daga amasakupan nyo. Kaya't mo asawan, Altea. Saan pa nga impakpakita kan ka ni Don Braulio ti balayo? Pulos, Nana. Ay, sa bagay. Jakam mo, no nailakon di balayo. Ngamin, nabayagan a panawon day. Oray makitakla ko matilang ti balay, Nana. Balasang ko. Kasaritak to ni Ninong maipanggap iti balay mi, Nana. Ay, saan, Altea? Mabaitlaan. Apay, Nana. Saan? Pangasim. Tadi mundak da kamatan, ti maipanggap iti balayo. Sigurado nga agbalaw ni Don Braulio. No sa dino, wano asino, tinakaamwam iti maipanggap iti balayo. Nana, kaputada kami laeng ababaunan, ti makaammo iti dayta abanag. Da kami laeng, Altea. Nana Rosalia, ada ko madamagag kan ka? Anya dayta, ma'am. Di maipanggap iti balay mi. Ma'am Altea. Ado tinaamuak ka ni Nana Marcelina. Maipanggap iti pakasaritaan day di papakan, ma'am. Ma'am. Maawatak no apay adi mo ibagbaga kanyak ti amin maipanggap kadakwada. Ma'am Altea. Adda akpay la dito'y mansyon amang manggad. Sa anak abasta makapagsaw. Katukad ibiyang ko titunggal ibalikas ko akinapudno. Nana. Ala, saan agito'y salas ti mansyon ti pagsalitaan tama? Umay ka, sumurot ka kanya. Ito'y unag tidaan a bodega. Kinlikodan ti mansyon ti pagsalitaan tama. Nana, panagkunak, awan ti makangag, kan makakita ka data dito nagsarita. Nana Rosalia. Total, adumot ka nagiti naamwam ni Marcelina. Panawon mo't siguro tapno ibagakin ka dagiti ambaw.
Nana, Gusto launay ni Marcelina kadagiti imbagbaganakan ka, ma'am. Addaan kayo itinalawa ken napintas a balay. A kinalikaguman ni Don Braulio. anya, Baknang day di Don Ramon ken Don Isabel. Adaw dagiti sanikwa ken kinabaknang da nga inagaw ni Don Braulio. anya, Tinalawa adagad ay ti papam. Ket adda maaw-awagan a paraiso. paraiso. Wan, ma'am. Day tamot ti awag day ti papam. Naawagan a paraiso. Gapo iti kinangayod a makita iti aglawlaw. Kasta ka di? Ngem, panagkuna. Di mon makita pa'y day ta a lugar. Api anak ko nang di kasta, Nana. Ni Don Braulio itan tinang tagikwa iti paraiso. Anya, Napayagan ajak nakikita dayjay a lugar. Adun atawan tinapalabas. Nana Rosalia. Ma'am Althea. Tapno ibaga kanta. Ti pamilyam ti baknang. Saan kat ani Don Braulio? Anya, Naagom ken naulpit ni Don Braulio. Aramiden na ti amay. Tapno isot agbalin abak nang ken kabilgan dito'y pagilian. kasta kaya. Inaguman na ti kinabak nang dagiti dadakkel mo, Ma'am Althea. Nagbayad na Rosalia kanaltay asimbra iti daan na bodega. Iti likodan ti mansyon. Kanya nga tang iti raramidan da ijay. Tinasayahat. Ibagak ni Don Braulio da ito yung mapaspasama. Rosalia, Apay, sir. anya tinarami diyo yung daan na bodega kanyang Althea. Inilabi, ha? Sumbatan na, Rosalia. Ay, awan, sir. Sigurado ka? Uwan, sir. Talagang awan. Don Braulio. Ulbod ka, Rosalia. Aramidan na payaman na. Sir, Anya timbagbagam kanya Althea. Sumbatan na! sir. Uray patayon na kitan. Talagang awan, timbagbagakan ko na. Talaga natangkan ti ulo mo, Rosalia. No di mo kaya tagpod no kanyak. Patayan kalangan. Sir, awan timpod-pod na kini Althea. Talagang awan. Ulitin pa lang ti agulbot kanyak, Rosalia. Sumbatan naglangarudan. Balibar pa lang. Ita, matay ka. Di mo matayan ko na Rosalia. Ninong Braulio. Althea, Saan? Di mo patayan ni Nana Rosalia. Di na kay popok dito yan sila. Taymay. Kaya siya ki pangibagamit ti dayta bakat Rosalia. Don Braulio ati pangibagam. Tayo baon naklana mangipupukkan ka dito asilid. Imbaga na kanya ka malusot lang dito oy. Sorry bakit Rosalia. Ibabaw naklan. Satanas kayo! Una gamatan. Sana ka satanas. Satanas ka! Demonyo! Isarak man lang ito sila na pangipupukakan ka. At magsargan kan. Isarak man lang. kasjay tirumbangkan ko na, Althea. Ninong, di
Di mo ipupok ni Nana Rosalia edi si Red. Awan basol na. Agliblibat day jay abakat. Pagasam, ramidon na paman na. Ninong, awan ti nagsaritaan mi kan ni Nana Rosalia iti daan a bodega. Kat? Anya nga ron ti inaramid yoy jay. Agpagpakadwalaan kanyak. Tada na pating nga alaan na iti daan a bodega. Saan nakabasta mamati kadagiti ibagbaga, Malteya? Anya, Manipod itangal daw. Saan kan arumrumwar? anya? Pabantayan ka ken ni Jaime. Ang talinay ka lang dito mansyon, Altea. Bantayan man na imbag ni Altea. Tapno saan ang makarwar dito mansyon. Areglado, boss. Saan mo met apagpakanan ni Bakit Rosalia, iti nang ipupuka masilan. Nawatam. Kuhan, boss. Rumwara kita dito mansyon. Ni pailaeng Romero ti mangimaneho iti lugan ko. Ada kasarita ka tao. Sige lang, boss. Siya ko, di makamot iti mansyon. Pantaya ka na yung bag ni Mama Altea. Nana Rosalia. Nana. Ma'am Altea, ataas ito. Kumusta ka, Nana? Papisin ka mawawa, Paps. Anya? Ngam saan ka amay kan iti ka ng tanakatrang ka tirita? Una yun day drama yo, Altea. Gusto day taan. Jaime, ilukat mo tiridaw anang ipupukam kan ni Nana Rosalia. Ha? Anya kumamag nga iti makagapualo katak. At naingat tibilin ni Don Braulio. Asaan ko kanwa luklukotan tiri daw. Aging gangawan tibilin na. Mabisinan ni Nana Rosalia. Ha! Awan bibiyang ko. Teori lumatayan. Anya? Sorry, Altea. Awan ti maramida. Agtali na iti silad ni Bakit Rosalia. Aging gangawan tibilin ni boss ngerwar iti silad. Agpakpakaasiak, Jaime. Ha? Anya? Sige. Sige. Erwar. Yan, pakalat ni Bakit Rosalia. Ngam. Iti may sa kondisyon. Matagi ko akti kinababaen. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh. Apa nga nagmulangat kay timbaga? Talaga, bastos ka! Ano kaya't mga pakanak ni Bakit Rosalia? Nandrumor iti silad. Itad mo nga ron, di kinababayan ka niya, Altea. Ha? Oh, Gayam. Sino tinag-text kan ka? Ni Altea, gayem. Anyat kinunana. Adda ka di manan papanan tayo? Agrubot ka, Tora. Kartingan. Apay Gayam. Di ka nagdamag pa eh. Basta kartingan. Wan, Gayam. Gayam. Apay nagsardang ta dito'y sangot ti mansyon ni Don Braulio. Toro. Dakas ti mapaspasamak ita kada Altea ken Nana Rosalia. Kasano nga ta makastrekak iti mansyon? Madandanagan iti ar-aramidam Gayam. Amangan no addamang sita kadata dito'y sangot ti gate ni Don Braulio. Awan ti rumba nga pagdanagam, Toro. Ala. Iti dayja banda ti pangiparkingak iti motorsikla. Adalag anay imbag. No kasanwak ang makastrek iti mansyon ni Don Braulio. Kasi naman yan nagsardang ita yung motorsiklo. Iti batok tigay ti mansyon. Di man umat ladagos.
Inak man kit di sa rongkaran ni Bakit Rosalia. No, si bibiyag pa iti awan bain. Ha? Ay, General Taya. Nakatugaw iti bangko ti hardin. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang na. Ha? Sayang! Sayang, tasan nga manungot iti kayat ko ang mapasama. Matagi ko ako man ti kinapintas na. Katukad ti pandangan ni Bakit Rosalia. Ha? Umuli ako ni tinangatong agdan. Nagturong iti nakaipupukan ni Bakit Rosalia. Ay! Naglawan tumat nga pinday kaya mansyon. Makabannog ti magna. Kumusta kayo? Anya tinapalin mo? Nangato ti pader ti mansyon. Sana ka basta makastrike. Oh, talaga madanagan ha kayam. Amangan no ado pa'y tibuyot ni Don Braulio iti aglawlaw ti mansyon. Delikado ta, no adda makasipot ka data dito eh. Pampanunutek ti kasasaad itadana na Rosalia kan Althea. Sigun iti text ni Althea kanya kitay. Pulos asaanin ang makarwar iti mansyon ni Althea. Nakapupukmat iti may sa asilad ni Nana Rosalia. Diyos ko. Iso nga ikagumaap ti makastrap iti mansyon, Toro. Kumusta ka, Rosalia? Boss, nakaidamat latan ni Tisuelo ni Bakit Rosalia. Saan ba tanyag kutkut eh? Natay saan? Anya? Hoy! Bakit Rosalia? Boss! Nakaturong na gayam! Danom. Mawawa. Ala, ika magala iti naman na danom, Jaime. Hoy, boss! Rosalia, saan ko mamapasamakan katikastoy? Nulakit dito nagtopal kay ti pagayatan. Don Braulio. At nulakit din bagbagam kan ni Althea Apaliman. Di nakaramida naman na, Rosalia. Sir. Kitam tilangam. Nakakaasi ka. Duwa niya daw nakapupok ka iti daytoy asilid nga awan polos ti impaunag mo amakan. Sigurado, mabisbisin kan. Sir, ano na ko ba? Nakapsot ako na yan. Nagmaya taboy-boya tilangam. Mabisbisinan. Narabit nga iti may katlo. When no may kapat, adi kamaran kan uminom iti danom. Matay kan asimumulagat. Agsaw ka, Rosalia. Anyat imbagbagam kan ni Althea. Kinunak matang nga awan. Boss! Ah, ato iti na ng boss. Mutoy, Jaime. Siya ti magiyawat kan ko na. Man, boss? Ah, Sagbayayawat ko kan kada ito'y danom. Sumpatan ti damdamagag kan ka, Rosalia. Awan ti rumpang asong batak, sir. Talaga nga awan timbagbagak hindi mamalteya. Kasta? Wan, sir. Ala. Adtuyan ti sanga paso at anom. Ibukbuk ko iti ulom. Ay, sir, di mo ibukbuk iti ulog ti dalaw. kung ba nakabakit?
Dahil tatibay bagay kan ka. Oh, kaya't mo timangan, ha? Oo, kaya't ko timangan. Sige, ikaw kay timakan. At nga ka, Rosalia. At nga ka, tayo subukan ka tilamot. Wala! Basta. At nga ka, Rosalia. Tayo subukan ka. Boss, kasta wala iti butbutang itay ni Bakit Rosalia. Kas jay tirumbangkan ko na. Yung boss, yung baglakit ni Nat, di mo pinaltugan, tingiwat na. Nalusok ko man ti banga-banga na. Ayan, Naltaya. Jackman na mo, boss. Ayun ka sa pulan. Kaya't ko ang makasarita. Oo, boss. Ito ba lang? Iha? Sang-sang umatlatan ti makan. Apa di ka matanmangan? Awan ganas ko, amangan. Anya? Aginggat nakapupok ni Nana Rosalia, iti silete. Saan, amang mangan? Iya, saan ko mamatan na tangkan ti ulo? Ulbon na ijay ano saya. Isuarong baglakan ko na tigas jay. Saan nga agul-ulbod ni Nana Rosalia? Timon isakit na ija tao. Ala, mangan kan. Apay, Ninong. Anya ka di tirumbang nga ipod no kanyak ni Nana Rosalia? Taapay nga impupok yun. Ada ka di rumbang ama-amuak, akinapod no? Ha? Ada ka di ilimlimod mo kanyak, Ninong? Awan niya. Apay nga rod nga impupok yun ni Nana Rosalia? Gapo iti day taabana? Jaime, ingay waran ni Rosalia itinang ipupukam kan kwa na asilan. Apay nga, boss. Basta tong palam ti ibagbagakan ka. Sige, boss. Ibagam ka nang iti babawnan. Tagluto na iti na imas a para kan ni Rosalia. Boss. Kunakman no, ka. Ingkakit din, Jaime. Mapangkan iti pangibabawnakan ka. Darasan. Oo, boss. Wen. Hoy, bakit Rosalia? Tumakder ka na? Tulungan ka man lang na bumangon. Umay ka. Nabara ka. Mabisik na. Ano nga ito, tigor-igor mo? Ay, nas ka na mamuan ni Don Braulio na ito, eh. Itaray tayo ni ospital ni Nana Rosalia. Nakapsot, kanda nga to tigurigor na. Saan amabarin na iya? Nagpayab akong iti doktor dito mansyon. Ninong, Sana rumbay nga mamuan ti sabali tinapasamak kan kuan. So dito lang ang mansyon ti pagkatamingan na. Sa maysa, amamok ti doktor nga umay dito. anya? Ang yaman dahi di Rosalia, ta ipaagas ko pa ay. Tilumbang ko makingkuana, kat matay. Nana Rosalia, kumusta ang tiriknam? Ma'am Althea, medyo nagkalma tirik na. Gapo itiimpa tumarti doktor nga agas. Nana, nakakaasi ka itinamayan kami kaninino.
Ma'am, hindi pa ilang. Ar-aramitin na ni Don Braulio ti kastoy kada kami ababaunan. Maawatag itandag iti impagbagam, nana. Pamati ha, di mo unay pigsaan ti agsao. Ang mga numangag na kanininong mao. Timanawan. Kadwa na ni Jaime Abastos. Pamati ha, kung daway maong ti umadayo dito'y mansyon. Anya, Umanaw kan, sakbay nga tadaka sa mapasamakan ka. Demonyo ni Don Braulio. nana, saan ka pumanaw dito eh? Aging gaasaan pa nalawag kanyak ti amin. Siya kung ti mangibagbaga. Asaan ka anatalgad dito? Iso ako umanaw kan, itatana sa papay. Kayang, saan ka basta-basta ti makastrak iti mansyon? Wentor, nag-text man ang kanyak ni Altea. Rimwaren ni Nana Rosalia iti silid anak ipupukan na. Agiyaw man na, Diyos ko. Aging nga da iti unag ti mansyon da ni Altea, kan Nana Rosalia. Saan anatalgad ti biyag da ijay? Anya nga rod taramidan ta, gayam. Tulungan ta makadayo da Nana Rosalia kan Altea iti mansyon. Saan ka basta makaruwar iti mansyon? 5 alalaki ti nakabantay iti gate. Nabilin lakit ti dagita ni Nino. Adidak parwaren. Agsubli aklangan iti sila di Nana Rosalia. Kan siya kunti agluto iti kanan na. Nakapsot ay laang. Gapo iti panangipopok kan kuana ni Ninong Braulio. Mangan ka iti ado, Nana. Siya ka mismo tinagluto iti kanam. Nakababain pa hikitin kan ka, ma'am. Imbes asika ti pagserbiak. Di mon panunutan dayta. Tinapatag, makapangan ka iti husto. Tapno agsubli ti sigod a pigsam. Agyaban ako na Ma'am Altea. Nagsimpag ka. Oh, apay nga agluha ka matan, Nana. Ano awan ka siguro? Nalapit, anatayang itan. Nana, Hindi paturong kanyak ni Don Braulio ti paltong na. Kunak no kadipusana na itibiyagaw. Nana Rosalia. No saan ka dimtal, ma'am? Malablabayan ako kumaidan. Kuno saan? Imbel ng dalatan ti bangkay ikaw iti sa dino ti tanalugang. Nana Rosalia. Mamalaya. Hindi ka kumamot agluha. Diyak kaya ka makita ti panagluham. Nana. Masyanakan ka. Inarakop na, Mapaltiya. Inarakop na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.